ruas ni huriata horas semarita saluna. Ia guarni mingguta di bagasan sedarion di guarido ima minggu kuasi modo geniti. Nama lapatan songon poso-poso nai baru tubuh. Ia topik mingguta di bagasan sedarion pajongjong persaoran na marsi haholongan. Salam, parhalado HKBP Jalan Lura Cimahi, pasahaton tusude ruas, dohot tamu namar minggu di Tikion, horas jala selamat beribadah ma dihita saluhna, tapuji matuhata marede mahita sian bukuede nomor 723 mamuka sian ayat sada. Sito pasaluhur hodo namar muliai tatara samsa aluhur nilehoni patar doa sini ami di sinodeng di hari hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni todi porbadia na tungopalangit dot tanon. Amen. Hisapan mahamu songon poso-poso nai baru tubui, disusu na denggan na somangasi, asalam ganda hamu marhite siani, molo tungnunga di dai hamu basar ni Tuhani. Puji hamu madebata hagugu otai, walaupun hamu madebata ni si Jakob. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata para sirohana sumurung, hidok katamdo, ikon manaon hami jala mate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana tuhasa ngapon, say parrohai mahami, asa uduk kami tulomo ni roham, jala hot hami dihapor siaon nature, asa toktong makirim dihaeheon, dohot diasa ngapon sogot, silihonom mutuaka na porsea diho. Amen. Udul mahita. Tapuji tuhata marede sian bukuede nomor 706 ayat 1-2. Mari
Tangion hamuma patik ni debata di bagasan sedarion, ima nadienet sian patik palimahon dohot lapatanna. Patik palimahon, ikon pasangapom mudo natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano nanilehon ni Jehovah debatam diho. Lapatanna, odo, ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang lea rohatta mida natorasta, dohot mida akka rajatta, ro di akka na tua-tua, dang jadi paroota rimas nasida, iko patun dohita, jala ikon holong rohata tu nasida, sioloan do nasida, jala si subuton do rohana, ima sahakna, atong rak mangido gogo mahita tutuhata taringot tu patiki. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangundaun partimi. Amin. Tapuji Tuhata maredehita sian buku de nomor 622 ayat 1 dot ayat 2. Tima dosata martang yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jala nabadia amanami marhite hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom hilala hami riko doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahin nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot tami. Tung najok dohami manibil sian akka dalammu nabadia, songon biru-biru na lilu, say unang pabali hami sian jolom, alani dosa nami aidang dialomohon roham hamatean ni akka pardosa, alai hamubaon ni rohana do lomo ni roham, asa mangolu, sesama saluhut hageduhon nami, dohot pangalau sion nami marhite-hite, Pangulu nami nasa sadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasini roham dihami, marhite-hite panidangion, do tagogoon nito di porbadia, asa tarapul situtu rohanami majauho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga taringot tuhasisaan ni dosa, musat piaka doluk jala humutal akarobean, alai anggo parasi ni rohaku naso tupa musat sianho,
Jalapadan ni hadameokku nasotupa humordit ninna Jehovah siasiho. Hasangapon madi debatana di gijang. Amen. Marede hitamu saya sian buku ede nomor 437 ayat 1 dohot ayat 2. Tabigi mahata ni debata turpuk niari minggon, imana dienet sian buku poda Raja Salomo, ima bidu 10 pitu, mamuka sian ayat 10 pitu, 1 ayat 20, asa tajahama namar sialusalusan. Manang ise na toktong marholong ni roha, ima ale-ale, alai tartuluk di hagugota pe yanggo dongan situtu. Makaholongi dosa do manang ise na makaholongi pargulutan, halak na patibo pituna mangalului hamagoan. Dang tagamon dapotan tua manang ise nageduk marroha, jala halak pardila begete-gete madabu tu bagasan cea ido sahakna martua doakan atu mangion hatani debata jala nau piopsa. Amen. Tapuji muse tuhata marede itasian buku ede nomor 421 ayat 1 dohot ayat 2. Oh
hinatidakko maha porsiautai, songon na hinatidakko nidongata saha porsiaon di sandok portibion, rakma hitamadok, au porsea di debata Jehova, ido ama pargogo na suatu dosan, natu mopalangit dohot tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, imana tinubuon ni si Maria, nagabe-gabian siatot di porbadia, andorang suhabubuhan, ido tuhata, na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banuatoru dong ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jehova amanai, pargogo na suatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu do na mate, au porsea ditod di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria topan halak Kristen akka na badia, dohok dia sisaan ni dosa, dohok dia tai na mandok, mulak mangulu sogok daging ni halak naung mate, dohok dia nguluan na sorasuda. Amen. Rak mabige mahita nagabe tikting di huriata di bagasan na sa mingguan. Tes. Horas madhita salhutna. Oras. Tikting dihita sederion manak patakas so tikting di mingguan. 5 di Kononia halaman 2. 3 Merturia 32. Persembahan bulanan. Pada hari ini Minggu tanggal 11 April 2021 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan April 2021. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan pelayanan di gereja kita. Pemberitahuan 5. 1. Kompen sermon pelayan full timer. Pada hari Senin tanggal 12 April 2021 akan dilaksanakan kompen sermon pelayanan full timer HKP Distrik 18 Jabar Tendia bertempat di HKBP Bandung Reformanda. Pendeta Khasian BFS Purba STH, Pendeta Resort, dan Pendeta Dodi I Simarmata STH, Pendeta Fungsional yang akan mengikuti acara tersebut. 5.2. Perayaan Pasca Sekolah Minggu. Pada hari Minggu tanggal 4 April 2021 sudah dilaksanakan ibadah online via Zoom untuk semua kelas dan mengadakan lomba untuk semua kelas. B. Pada hari Minggu tanggal 11 April 2021 ibadah online via Zoom diikuti semua kelas dan mengadakan aneka lomba via Zoom. PGTK lomba minum susu, kelas A lomba storytelling tentang sayur atau buah kesukaan, kelas B lomba membuat kolase dari kulit telur, kelas C menghias cupcake dengan teman sayuran, membuka celengan unboxing celengan difoto lalu dikirim ke grup kelas. Uang yang akan ada dalam celengan dihitung lalu dimasukkan ke amplop dan diantar ke gereja dan menghubungi Kak Dora. Kalau tidak mungkin bisa via transfer. C. Pada hari Sabtu tanggal 17 April 2021 sebagai puncak perayaan Pasca Sekolah Minggu 2021 akan diadakan ibadah online via Zoom dan live streaming mulai pukul 15 sampai 16.30 WIB. Yang hari di gereja hanya guru sekolah minggu. 5.3 Kebaktian Padang NHKBP. Pada hari Sabtu tanggal 24 2021 NHKBP Jalan Lurah Cimahi akan mengadakan kebaktian Padang ke Subang dipimpin oleh Pendeta Dodi I Simarmata STH dan STP Silitonga. 54 Pasca Remaja. Remaja HKBP Jalan Lurah Cimahi akan mengadakan kebaktian dengan perayaan Pasca pada hari tanggal Sabtu tanggal 17 April 2021. Waktu pukul 10.00 WIB.
Tema Kuasa Kebangkitan Kristus. Kebaktian dan perayaan Paskah akan diadakan secara stream. Diharapkan para remaja KPP Jalan Lurah Cimahi mengikuti acara tersebut. 5.5 Webinar PPD 18 Jabar Tendia pada hari Rabu tanggal 14 April 2021 Persekutuan Perempuan Distrik dalam kurung PPD 18 Jabar Tendia akan mengadakan kegiatan webinar dimulai pukul 14.00 WIB sampai dengan 16.00 WIB dengan topik pemberdayaan perempuan HKBP. Kegiatan tersebut diikuti 10 orang dari setiap resort di regional 1 dengan tatap muka dan seksi perempuan masing-masing Furia mengikutinya secara virtual. Untuk dimohon kepada seksi perempuan HKBP Jalan Lurah Cimahi untuk hadir di gereja untuk mengikuti acara tersebut. Berikut akan ditayangkan dan share webinar tersebut. 5.6 Jadwal ibadah minggu. Tanggal 18 April 2021 pukul 07.30 WIB, week 178, pukul 10.30 WIB, 235, pukul 16.30 WIB, 4 dan 69. Songonima titing di hita manang warta di mingguan, maulai tema di debata, horas mahita saluhutna. Horas. Taudu tima muse, tapuji tuhata, maret dehita sian bukwede nomor 720 mamuka sianet sada uhuk mahita pasahaton peliata na parjolo. Manang di dia pea
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Urian itu hata na hinaulongan di bagasan kuarni Tuhan Yesus hatani debata di minggut tasadarion imanatar surat diulaun ni apostel bid 24 ayat 32 sahatu ayat 37. Dihamuak kamanami dot inanami naro minggu tu garejaon songoni nang dihamuak ka amanami inanami na posobulung remaja sekolah minggu namar minggu di bagas munabe tajaha mahatani debata sianulaun ni apostel bid 24 ayat 32 satu ayat 37 tajaha mamar sikat soring songonon ma didok disi. Alai saroha sauluado akana porsea nasapunguani. Jaladang adong nanggosada sian akka paradongan namadok hapujungan na artanai hato padoi saluhukna dietong. Aidang adong manang ise nasida hurangan. Ai iadong pesian nasida parhauma manang parjabu di garis dui. Dungi dibuan matu horni nagina disnai. Jadi adong masalak lepi sian pulo Kiprus. Ima si Joseph naginoaran ni akka aposteli si Barnabas madok anak ni pangapulon. Ima yang go sahakna. Hamu akka amanami dot inanami nangakan na posobulung na hinaholongan di bagasan kuarni Tuhan Yesus. Tagowar do peak kaminggu dung haheon ni Tuhan Yesus manang napiga hali minggu nai termasuk minggu sadarion minggu kuasimodo geniti songon poso-poso nai baru tubuh na uasan di susu natama. Laho paingot tonak kana porseai marhite-hite haeheon ni Kristus, marhite-hite haeheon ni Yesus, naeng mulak kita tu sada pangatusion nai baru. Sada kondisi nai baru taringot tu perdalanan ni haporseot tadi Tuhan Yesus Kristus. Asa naeng takas nian ia haporsiaon ni hala Kristeni dung haeheon ni Kristus terus tu poso-poso maka porseai Yesus di bagasa sadok bulus ni roha alanggo poso-poso naniabing ni inana jala nanilehon ni inana si pangano dot sinumon tung pos dorohani di inongna. Hamuak kainang molo dio pamuak kadak danak pasti do pos rohani dak danaki dang tepas dak danaki sia nabi ngomuna. Sehingga bayi yang digendong itu pasti memasrahkan dirinya sepenuhnya kepada inongna. Molo dio pahamuak ka dak danak. Jala molo tepas ibana opasma marhite sian hadirion nai. Alani hita.
Songoni nang sugari kaina di leo kamu si inumon natama tu dak danak inumon na doi. Jala sugari kaina nasomar roha songon hatani epistel nak kinani naoto di lehorn rasun tu anak konna inumon na doi tong. Alania ha ala pos dorohana inong nai mangalehon na dinggat tu ibana. Ale sugari pedang di lehon na dinggan laos jaloon na doi. Ima hataridaan ni sahalak poso-poso, sahalak dakdanak na benar-benar memasrahkan dirinya kepada Tuhan. Sehingga ia percaya bahwa Tuhan inongna akan memberikan yang terbaik. Nah tamano lehononna tidak danaki dan mungkin nasotama. Dan akan menjaga dengan sepenuh hatinya. Dan mungkin tepas sononna yanakonna di bagasan parmaraani. Songoni manang hitak kamang dotta makkainak sudena pungu di garejaon nang na di bagas tabepe saunari marminggu di minggu kuasimodo geniti. Bahwa ketika seorang ibu dengan sangat hati-hati menggendong anaknya dan memberikan asupan makanan gizi nutrisi yang terbaik bagi anaknya, apalagi Tuhan. Apalagi natahapor siai dewatatta. Dan mungkin lehonon ni dewata tu hita songon anak konna naso tama. Dan mungkin lehonon ni dewata tu hita naso denggan. Dan mungkin loasonna matinggang topas laos mate hita di bagasa perdalanan di ngulutai. Alai turus songon salak ina tuhattai dioppa dohita. Di abing dohita. Di aid dohita songon anak konna nahina holongan ni rohana na solomo rohana marmara anak konnai jala bertumbuh baik dan sehat ya anak konnai marhite asupan makanan minuman gizi nutrisi protein asa anggiat di bagasa perdalanan ni ngulutta tudos mahitan wang songon poso-poso nai baru tubuh na pasahat to dirita tu dewata di bagasan saluhukna bulus ni roha. Sada Petrus 5 ayat 7. Isi mampoto Sada Petrus 5 ayat 7. Bahasa Indonesia, serahkanlah segala kekhawatiranmu kepadanya karena ia yang memelihara engkau. Mula di bahasa Batak, tinggak kok kamu mah nasa nahinol sohomuna tuibana ai disari hoddohamu. Akamang dotamu kainang tinggakon. Apa itu ditinggakon? Tinggakon artinya hempaskan. Kita menghempaskan tubuh kita ke dalam tangan Tuhan. Kemudian kita percaya bahwa tangan Tuhan tidak akan melepaskan kita begitu saja. Tetapi tangannya yang kuat akan menghandle, akan menopang, akan menahan kita sehingga kita tidak marah-marah. Songoni maha porseon ni na porsea, dukaheon ni Kristusi. Ainunga dipasikop hama mate ni Kristusi, kematian Kristus menyempurnakan penyelamatan umat manusia yang percaya kepadanya. Kebangkitan Kristus menunjukkan kuasa Allah. Huasoni debata mana luhon hamateani alani isa halak pehita sotu ngadong nama biar mangopasson dirita tu debata di bagasa saluhut pos nirohatta. Minggu kuasa si modo gini tisadari los majohi tarohut manatap tu batu jolo ni yak kana porsia di hati hai. Jadi berek kamu mah ditiki batu jolo ni huriana parjoloi. Akan aporsea memang dak pola sadia gudang dope halakon, tetapi mereka berkumpul bersekutu di bagasan na saroha sauluan nasida saroha sauluan sapikiran di bagasa sadok hasadaun ni roha huria na parjolui patuduhon dos ni roha dot hasadaun ni roha lausi donang jauh-jauh tu hita di bagasan tikyon asadus rohatta jalasada rohatta naing ma saroha sauluak kita di bagasan perdalanan ni
parhuriautai. Ida hamuma ulini nasaroha sauluani. Pesalmen 133 ayat sada. Didok songonon. Edde anak koksia si David ida ma dengan nai dohot sonang nai molo tungpungu saudulan akan amar haha maranggi. Saudulan di paturos do tuson songon aik nabur nahusus songon miak nahusus nama baor pola tumiseni siaron nina siaron malim bolon ditiki saat tumisena nama baor mamiaki alaniaha alaniangurna jala songon nabur di Hermon nina dolok Hermon naro tu Sion dolok Hermon daudo sasitong asia dolok Sion alai nabur ni dolok Hermon boy sahat tu dolok Sion alani labok nga alani ulina jalanan ni dengganna iro jauh-jauh tu hita di bagasa tikion saroha sapikiran jalau donang turus-turus ni Apostel Paulus ubahin nasai di dok jojo do ayaton menjadi ayat tuak kana mardonga saripe molo mardonga saripe di dok Apostel Paulus di Filipi 2 ayat 2 di dok sokonon gohi hamuma halalas ni rohakon sadama parroha kamu sadama haholongan muna saroha sapikiran mahamu ini hendaklah kamu satu kasih sehati sepikir batu duhon dos ni rohani akan aporsiai di hurian aparjului jalai do di parsita debata di tonga-tonga ni perdalanan ni ngelutta asanggiat adong di hitaon na toktong patu pahon hasadaon ni roha ulaud dos ni tahi ulaun hadosan niaka pakatayo do papahenan di bagasan saluhut ulaun naringgani nangpe meragam doaka ulaut ta meragam latar belakang ta meragam do padohata meragam do status sosial ta meragam do nabui paasing-asik konak kana porsei di tonga-tonga ni huriai tetapi gereja huriai kon nang sada laho mangulahon lomoni rohani dewata patu begehon hatani Jahoba jala mamaritahon haheon ni Kristus di bagasa saluhut lomoni rohani debata nagabe persoalan memang merasa do merasa benar hape sasitong ngahitai kon benar merasa do asa dengan perdalanan ni huriai di tonga-tonga ni parsaoran yaka akan aporsea jala biasana kana merasa pintar mau lo patorangon hata tuson binda si pata di dok padohan ni halak Batak malo dak kaparguruan oto dang tarajaran alania ala molunung nga di tiopibana sa hasitongan lao sapi makkuturon dang buibi patigoro non dang buibi pasitongon jalaud do na jujut mabain sega parsaoran ni akan aporsea saidau may siyak kita ikon mangulu di bagasan pintar merasa dan benar merasa ido nanaing mian jala jupang ngolutta diakka partikin na berpunan alanya ala dunia ini memang mencoba untuk menanamkan nilai-nilai egoisme do daudo sia songon nani do diturpukon ang kona masa nuaing ang kona masa ditiki berkamu mana turpukon tung di hati dak kon nasida do ia nadong dinasidai dang apunani diri nasa diri ala itung hato padde di rajum ini na berkamu ma namasa di gereja mula-mula itu adalah bahwa tidak ada orang yang merasa benar merasa pintar egoismenya tinggi tetapi mereka merasa bahwa komunitas ini komunal ini adalah satu kesatuan yang utuh di bagasan saluhut perdalanan ningolutta hape angko portibios sai di suatu do tuhita ha awon au
di urian asing dotong masok kia jut ni darupani saya gudang guna madok tikiau manang moloau nau para saya disuruh dupi bamanganggo angguawa makpadita bah saya suruh bamanganggo naroha bapola may kulay betu beriban law manganggo ale di urian asing doida dang di uriat rupani tikiau songononin na jadi angguawin namse jadi unak pula seolo hitam madok apalagi molo tikiau ala nabuti yak kamang dotama kainang adalah lebih berprestasi orang ketika kita tahu dia orang berprestasi daripada memberitahukan prestasinya di kalayak ramai. Ido molo bahasa Batak usangat do hitamang molo diboto halak nakso pinabua nasangapi ba daripada saya pinabua-bua asa dipasang apala kiba omma naik perlu si paubot tarate gurang gusol mas sedang mencari eksistensi ke hasangapo dia kebatikin na perpudion mungkin di tempat lain dia tidak punya eksistensi di tempat yang lain dia tidak diakui sehingga ia memberitahukan dan membeber-beberkan prestasinya supaya ia diparsangapi. Alain gue tarak songoni. Daudo siak kita roha awon egoisme yang ditanamkan oleh dunia ini. Biar kamu bertibioda egoisme dona ditanamkan. Ketika di Amerika bergejolak kebencian rasisme. Di Myanmar bergejolak kebencian atas dasar kekuasaan. Jalan Indonesia di negara tahun sedang bergejolak dengan kebencian atas dasar kebenaran nih kelompok nami sehingga darah kelompok lain itu halal untuk dibunuh. Hasil tongan keakuan egoisme. Jadi ada warung nama asa di hutan asing, dang di hutan tahun dah, notong nakining dang di huriat te di hurian asing kok. Arong gua mama di hutan sada hutan menugut hudul di jabuna. Angkat kaki, minum kopi, alisip sigaret. Lewat madadanak menuguti. Anak ngisiron nasuasiaon. Ternasuasiar udah danakon. Marmiam menuguton dia marsikola manian. Nasui parwaon natoras naruhaon naruhana. Menuguti. Lautongari menjelang siang lewat amama. Si julu jabunon. Ama-ama nasutar picang goroan naruhana. Tu dia mah pos paison, ia karejo mania mula-ulaon ni nak. Arian nai lewat ini nak. Ope na taon. Aman wang ulaon nyon. Mula-mula makatatai maraon, sejauh ni dongan non naruhana. Manugo buat ari nai lewat na tua-tua nope ngametua ngatilupa nasi berdele-dele dupion naso aseaon ni natong. Sudah masuk masal lewat sejauh na naso asea. Sudah rasa suman. HP mana menugut tuwa tari hudul-hudul. Mereka umma igus mi dijol manu yang dipertike. Ibana hudul-hudul lu menugut satu tari angko halak ngana so hasia sudi di rohana. Alai di hutan asing dodak kamang dah. Jadi nama saya rupani. Umma keakuani. Umma egoisme na saya disuatkan portibion manegai huriai. Omma hasitongan ni marsasa halak nabui manursari bagas joroi. Molo mian di tonga-tonga ni ngolu ni naporsea haawon. Molo mian di tonga-tonga ni ngolu ni naporsea halak nasa hitok tong pasi toko diri. Tubuh doaka persalisian jala masa doaka hagut turun di bagasa tikyo di jauh tuhat tahita mulak songodak danaki nasai majalo asupan makanan pangajarion si paingot sia debata dot sia nak kana porseai asang giat di bagasan perdalanan ninggoluna tigor sitong daulat bertumbuh baik gereja itu akan bertumbuh baik dan sehat songod danak poso-posoi.
Saya tapaholang madirita siya ni. Alay diuriat taon hakabi pijalal lurao las doroha. Alanya berek kamu mada pertanyaan passion tuluhali mahita. Margatigati makainata mabayan si panganon ni huriaon. Barjolo Deborah itu tahe mangasala may pokok na imana tulit takwingot beru paniala ngametu iba muna rusugop muralu para bah jadi tong olo Deborah Gracia dohot asan na tahe Gloria Galileo hadua pe jai mubang lonong go Galileo nang arang isong Galileo arang go bete hadua mak dungi hari Sabtu marpungu-pungu makainat taon mabayan mi spaghetti ala toba itu tong jadi alias mi gomak jadi itu tong ibahin wih tahe las nai roha sada rohani akainat taon lahu patuduhon saroha sa pikirani naroha ala memang hamu akainang moluak kasada rohamu nakainai dah iro patujoloni huria unang menek rohamu na molotu akainau jauh pasada kamang dah mulai tersadar rohani ina odo pacak-pacang ni huriai patuduhon hamajuan namuse molonunga dak sadar rohamu nakainatai dakwo to be manga songod dia madok huriai namuse alai dus do rohamu na hubereng rupani lahu patupaho nak kanadinggan di tonga-tonga ni huriat tosai lausma jido mahamu webinar ari Rabuda hari Rabu tahe ida hari Rabu sudi mai teroson 10 alak lauro tu Bandung Reformanda ba ibai museson di vai nak kainat tamu se angklung son na wen rupani dinggaddo di hutur na sidang klung naon alai ba son na semangat do na sidang makutur angklungi nakpe ikon malo maha muda kainang dah holani do na naik kudo rupani ala kana dinggani masa do di huriat tahun alai jok dotong nak kamu akainai maul jupang dos ni roha egari sipata manot tuhon warna ni nuansa pe hamu maul jawal lo hamu akainai dah akainat tada nuansa do itena biru mak merah biru do nuai HKBP warnanya biru na olo biru songod dia biru dongker do biru laut do biru langit do biru kehitam-hitamat do manga biru songod dia olo ma on maul hatan sampai songod dia rupanya kainat taon jadi tong majaga hita rupani jalekon manat alai tapaholang mana hola pasitong diri no naurok ya ada dong salah kina kainang bigiamu juda kainat taon da salah ina saya merasa benar merasa sitong di hutan asing do masaon jadi Roma borunat tok se pangaratoan uma inong hutu hormasori ho suji tarutung dah ado garri suji tar madar tarutung dah ina asa pakai tu pesta ason nauli we riko dotong dabai nong kecantikanon ninna borunon tong jadi tu horma ina alayala holit inat tahun holit tian inat tahun alun nak pelatur nargarka tuahin dang namura pena HP di tuar burunau daba harga 1,5 juta itu burunau harga sedia harga nion ina 1,5 juta hayar kami nasorgaro di hoepeng sipani to ari marsugut haduan gajang kopi tiki pakai sono 1,5 juta ina muru mainung ngotu burunau natong di gadis madar naon di gadis tu halak dapat antong inat tahun di bereng boru nama di gadis lah solo do inongon berubah nggak cantik banget pun asal sedikit mengikuti zaman di narohani boru nonton di telepon inong ngau kirmu seri hora digabusi inong ngaon dang nargayon harga 800.000 don ninna HP harga 3 juta nak pulau pabuat inok kona nodak so pak kita hen narohana lok mai si nak pulau pabuat 800.000 dorina Roma inong ngaon baga pak sujim edai narong anak irwa nakir buruk kudo pangon se pangaratoan inna
Sedia mah kuote. Oh, harga iban. Aram. Pula sedia harga. Oloho tu hori 1,5 juta, narongan naon atong. Itor dipikirin atong. 200 do itor borukon, hugaris 1.500.000. Mango mau 700 narongan atong. Olo ida manoro 1,5 juta ina. Olo ina. Nama ina. La siar rohani natong tumbe. So dia mangomo ina rohana. Itelepon ma borunon. Buti deh banggarin natong teman. Bah ngau garis maderna dikirimina. Bah sagadison muinongi naulianina amang. Be bayang ko mangomo do iba. Barang gadison na inongon to. Bah horwa hugaris deh 1,5 juta. Happy well ras do torhokan inna na borunon matong. Inna inongom metu borunon. Amang manol solima borunon. HP nargai do natin ori borunai di nongai. Sa sitong ngarong 2 to nani berita yak kamang dot tamuak kainang. Sokon nama sa diturpukon ikor radido hita di bagasan rohatta mangukap sinadongatta mangalehon tuhuriatta. Alaniaha dak polai kosongon na diturpukon si Barnabas halak lepi nasian keprosi adok tanona di garis di leo turiai dak pola. Adong pertalian na di leo turiai. Turiai mah hurok koda dak pola hurok di joloni akaposteli di joloni pak nena repetikiona te. Berek kamu mah di joloni pak ni akaposteli ninna. Molo hami dak pola ikut di joloni pak nami baenom muna. Alai turiai mah ala memang gereja sekarang adalah gereja yang Ecclesia reformanda, semper reformata. Gereja yang terus-menerus memperbaharui dirinya untuk membawa pembaharuan itu sendiri. Dan gereja ketika tidak mau diperbaharui akan tergilas oleh pembaharuan itu sendiri. Jaga hita, huriat tahun. Atikna tergilas oleh pembaharuan yang tidak kita terima do. Sehingga mungkin pergerakan kita lamban atau gerak kita ya lajunya tidak seperti gereja-gereja lain lah. Yang mungkin bisa kita ambil dan kita petik sebagai pergerakan menuju sebuah kemajuan. Jalaido na hiniri mikua singodo geniti. Ikon Ecclesia Reformata semper reformanda, gereja yang terus-menerus berubah. Yung naksetadok, rupani tikina jolo, berubah do portibio nakamang do tamak kainang. Berubah do tanoon. Tiki ujui tak songoni behitang kosonari. Tetapi bagaimana kita bergerak lincah dan cepat untuk mengikuti perkembangan zaman. Sehingga gereja kita tidak terus-menerus tertinggal. Karena memang ketika gereja tidak mau memperbaharui dirinya, ia tergilas sendiri oleh pembaharuan itu. Karena tidak akan mungkin tidak terjadi perubahan. Berkamu perubahan yang terjadi di Parpurion. Legit kan? Perubahan di bidang teknologi, teologi atau otakka, pernguluan nizolma melaju dengan begitu sangat cepat. Bagi orang yang tidak mau berubah, dia akan tergilas oleh perubahan itu sendiri. Termasuk gereja, termasuk kuria. Ketika tidak mau berubah, saya dipaingot-ingot. Nah jolo songonodo amak padita namini na, songon diurian asing. Saya songonido jut binege jalata vigi hata songonodo. HP dangi boto ngamuba. Naningo nei 20 tahun nasal purotong. HP nuai nggak tahun 2021. Era digital touchscreen dengan one touch change the world. Satu sentuhan bisa merubah dunia. Dang songon na juluibe nama sadia kepertikian na Parpurion. Di bagasan nina yang jupang dihita rohana holo mar pangalehon, rohana holo mar panarihon di tonga-tonga ni huriai, nang di huriat tamat celas dorohat tanat tuari gerakan pemerhati HKBP berek kamu mah merhite tak pula salau sibuk nama di son, Pak Luhut Binsar dan Yasona, ada Pak Junimart dan banyak sekali tokoh-tokoh HKBP mencoba untuk mereposisi gerakan HKBP asa unang lamban. Unang gudang ruas tahun namar lariat tu karismatik.
Edi dia do nak tahun ningon di saddo berminggu nangina wi ko menek doro hatta sebetulnya molo masa songoni tak koto tak menek rohamu na molo dong ruas ni huriau saya berminggu tusan pilihan na tu beriban ale dung mate tu hakabipe jadi omma saya sipai ngotot tarupani idu banna hupuk kami per minggu sore idi do berminggu ibetel berminggu wotari mah hobo do martau pak disi neng maret deho disi au madokon marhite seksi musik kan non diatur kamu bahkan di gereja tahun ngaruh ke pemain musik sia Bandung Barat sian Marta Dinata mempersembahkan lagu di Sobot hari ini karena memang kalau tidak berubah ya gereja kita tertinggal, gereja kita tidak bisa lincah bergerak dan siapa tahu kita lambat bergeraknya karena kita tidak pernah introspeksi diri tentang perjalanan di perhuriat tahun. Dang dos do pero hatta songon nani lo nitur puhon dak saroha sauluan di bagasa perjalanan ni huria sehingga memang gerak lajunya lambat, gerak lajunya pelan dan gereja-gereja lain sudah melejit sedemikian rupa memakai QRIS jalan berkamu mah Bitcode. Jepang sudah memulai tidak pakai uang lagi hita buah untuk memakai brand code pihita maul jala bakol HP di Jepang tak kalau memenu pepeng jolma sehingga orang elit adalah orang yang tidak memegang uang tapi memegang barcode atau bitcoin atau kartu harotas nama Etiop dangi visual manamoran wang molo hafal dompetna ibu tahu padita nami ngolo au anggo si 10 juta ikon anong dompet tu dangi vin wae lepes nama dompet na ngelei kartu na gold iro to bahkan premium first class ido nama asano jadi molo orang bersama-sama kita untuk bergerak maju di perjalanan ni huriat tahun ya tertinggallah kita akan terus menerus tergerus oleh perubahan zaman yang tidak bisa kita tolak aso boy do boy ditolak kamu keinang digital noai boy dang boy iko persia cara muna paupu ajari no ko nang matuon ajari jawa mabuka YouTube nang matua ko diajari paupu nama mengajari mabuka kecanggihan zaman saunarion di bagasan ni naing sudah hita bergerak bersama di bagasa saluhut perdalanan ni ngulutai jalan naing rajumat taro nomar kana ni turpuhot tu hita sadarion ima di pasah doi saluhutna di bagasan rohana dak kapujungan nai dietong alai tung saluhut domar napunahoni. Jadi ikut sudah kita merasa gereja ini milik kita bersama, bukan hanya milik pendeta atau milik kelompok atau milik perseorangan bahkan. Sudah kita yetong doi parna punaon ni atau panenna. Jadi memang kami akabat dita piolo do sayur puami gereja nami on. Berkamu ada alai cerita mau bain. Ngayari bigi kamu cerita nale hulak ko majo. Arong mangkani gereja. Dak pedita manuani hian. Dijulu ni gereja pas menjulu ni gereja yatong. Di alaman ni gereja mangga. Ngatung mar perbui betong. Anggo pedita kibereng-bereng hari Jumati molo pinasa atau nanot tutokke anggo sinasau dapok bon narohanat tong. Songon nasomal na umolo gadis sadiri dapat dona saunon narohani amat tapat dito. Jadi alai dang apa labu itu pedi panen. Marjamita ma pedi ton tok songonau marjamita ma. Tiki marjamita ibereng makeret danak nganeng izaki manggau. Amang opung tuan nami. Habis manus sudah memang genon narohana. Amang mago manakku kira-kira narohana. Turguguma suara ni pedi top marjamita. Turun niku dang ulu dan aku turun
Jamitana rin narohana to. Jamitana doi naturuni. Tak kami narohana. Hei ho, itu rumah kerja dana getong nela mane. Turun, lau siani. Gimana biar berdana berarti taruhain na. Yorai peditin na lau melujung berdana. Roh peditan. Songonima di dok Tuhan Yesus tu si Zakheus na katong. Ditikki majaki di hau arainin na. Haperak kari dok Tuhan Yesus songoni. Rupani hola nalana pikiran na maksud saya habis menona mangkan rohana tong. Alai Roma peditan. Songonima dok Tuhan Yesus si Zakheus ida. Dia ya gugu suara Tuhan Yesus. Madok tu si Zakheus turun. Sian hawarai. Alai hola nalani. Ye tong goi punana berkauma. Ye tong doi bugas na. Ye tong goi parna punon na. Jadi parhuriau ni pejojo do sega. Jolo hurang dengga molo sai die tong hamion. Au majo hurok padita tak pola nasing. Molo sai die tong padita ugasan na garijay. Ugasan na bagas sore. Apalagi hepeng garijay. Molo ngai pikiri ugasan na amino. Denggam manang masotorela ni hamidun narohana ima bociri hasisega jala bociri yakana sodigan alai molo tarajumi ugasat taron artat taron apalagi molo sa pangatusiota tu pangatusion artani devataro tuk suarong guboi dingga kurion holan alani padita tuk suarong guboi dinggan begas joron une parhepengon na holan alani padita manang holanala ni ruas ikon na sauluan saroha sa pikirat do huriai lahu patu pahon huriatta. Jadi saya urajumi do di bagasan tangiang nawaro hulaning hamioni narak kursi pata. Opat tausia bulan mapedita manulang di HKBP tahun song manangaha natabba tak pola salah itu alai bikin live streaming kan dona deh alai tangga mulai ta ya kipe ati nahurang doha sadaun ni rohatta manangiakon patu pahon akan naringgani ditongani huriatta dangarong nang kepala tabba pembangunan tak ai sai maco hok do penwaing di TKPRD Provinsi Jawa Barat rekomendasi tahun we tahin naroha anggo sidonok kutaringot tu si sada mahita manangiakon patu pahon say tapaholang madiri dohot say tapaholang ma roha na tau patubuhon nasodenggan parsauk ni tanon nama sahay sudat ala adong patu pahon naso apala berita nasitong. Jadi kau berubah itu. Molodang memang kita akan ya begini-begini sajalah. Seperti itu saja tidak maju dan tidak mundur, stagnan saja, jalan di tempat. Gabe dang adong rupani nabui si patu bigi honota. HP dak kata ida, HKBP na di lebuk tahun nuai ngaro di dia. HKBP na di beriban. Anak kota yadoi ngaro di dia. Alanya ha, nang takas dohi tak ngamang do tamak kainang, ati nariko johi tamulak songo poso-poso. Songo danak, naso mangatusi manangaha, hanya menerima dari orang tuanya, hanya menerima dari inongnya, sehingga pertumbuhan kita baik. Karena tidak mungkin seorang inong, seorang ibu memberikan yang tidak baik kepada anaknya. Ati naikon mula johita songo poso-poso. Kenosis mengosongkan diri. Sama dengan Yesus dalam Filipi 4 ketika ia mengosongkan dirinya bahkan tidak menganggap kesetaraannya dengan Allah sebagai sebuah hal yang patut diagungkan. Dan dirajumi dos diri narok debata. Tetapi ia mengkenosiskan diri, mengosongkan dirinya dan merendahkan diri seperti hatoban. Songon hamba. Dulos tu teu evet Yahweh. Seperti hamba. Dan sekali lagi Kristus
merendahkan dirinya bahkan sampai tersalib di kayu salib. Tersilang, songo perdosa, naso mangula dosa. Ia seperti seorang pendosa yang melakukan dosa besar yang harus disalib dan dihukum mati, padahal ia tidak melakukan dosa. Ada 2 kali Yesus mengosongkan dirinya, berkenosis, dengan tidak menganggap kesetaraannya dengan Allah sebagai sebuah hal yang harus diperhitungkan. Padahal dia Allah, Yesus Tuhan sendiri dan Roh Kudus, tapi ia merendahkan dirinya sebagai doulos tu teu evet Yahweh, hamba Allah. Sehingga ia sekali lagi merendahkan dirinya sampai tersalib di kayu salib. Alani sauma sakap ni debata paluahu kita di bagasa Kristus Yesus. Ala yang go ngolunya kena borsea di bagasa saluhut pabahenan hamoraon hasangapon na adong dihita pakeot tadoi gabe pelean di pat ni Yesus. Gabe pelean na hucus di silang ni Kristus. Dang di silang niaka, di pak niaka malim dohotaka na berhubas. Tetapi ketika kita berkuasi modogeniti hari ini, kita berkuasi modogeniti saat ini, maka kita sedang mengosongkan diri kita, dan apa yang jika Tuhan percayakan kepada kita, segala potensi, gengsi, prestise, kekayaan, jabatan do dia tabuam mai sudi dungi tapiak matutoruni silang ni Kristus. Karena setiap orang harusnya merasa terhina di bawah kaki salib Kristus. Saluhuna do hita ikon takas mangopasod dirita tutoruni silang ni Kristusi. Tusido peliat tapasatotta. Alai aladang boy idaw ta langsung Kristus na tersilangi tapasaha mapiliat ta tu bagas zoro tu huria jadilah smarwata kamangda anggo hakabipit taon tung nauli jalan nadinggam ma patu paus saluhna diguari pe denggan NNP denggan peliat taon pe uli bulan pe denggan songo dia manatolap yasni rohatta mangopas sonarong dihitai gabi pilihat tutoruni silang ni Kristusi diargahon diparar debata. Bahkan HKBP saat ini Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan sedang bergerak maju untuk mengumpulkan dan menyelamatkan dana pensiun HKBP. Rade mahitak kamang dotam makainang lahu patu pahon akan uli nadenggan ditongani huriatai melalui gerakan 1000 pe dipanggil usia kita. Mo ia aeksat tetek, hari dok. Ia aeksat tetek, mo lolam manetek, ya. Air setetes sedikit, tetapi semakin menetes bisa jadi air bah. Idotong seperti air bah, mo dengan jalauli, patu pahon ni huriai, jala songoni manang huriatta. Di bagasan perdalanan ningulutta siganupari asados rohatta saroha sauluan hitalaho mangulahon ulaun ni dewata di bagasan ngulutta hato paddo tarajumi huriat taon hato parna punauta sudi saluhut na hita bergerak maju laho patu pahon akan adenggat di huriat taon di bagasan hasadaun ni roha dos nitahi penuhilah sukacitaku ini hendaklah kamu satu kasih, sehati dan sepikir. Laho maka ngoluhon ulautta di bagasa saluhut akka ulaun nadenggani. Asa marsangap goarni debata. Amen martang yang mahita. Mauliate madihoale Tuhan di paingotoro kami songo poso-poso sadarion. Nauasan di susu natama. Si pangano dot sinumon natama. Siakko. Alani ajari mahami masuadahon diri nami mengosongkan diri kenosis sehingga kami adalah orang-orang yang sangat membutuhkan bimbingan Tuhan
di bagasa perdalanan ni ngulu nami. Pada usia kami roha haawon, egoisme, roha pasti tokod diri, alai sai rajuman nami ma ia ulaun nami di bagasan dos ni roha doi dot hasadaon lahu patu pahon huriai patu begehon baritam nauli maka tidak kon haheheon ni Kristus. Pasu-pasu mahuriami saluhna do ruasna parhalado nampe laho mangalugahon huriami di bagasa sadok dos ni roha lahu patu pahon akkanadinggan tupahi akkaulaun ni huriam asadong hamoraon nasida appehonon na buanon na tu torun ni silang mi gabi pilihan na badia na ucus dia dopamu sai ramoti mahami saluh nali Tuhan di bagasan lingkungan di tanganmu asa sudi ruas ni huriam na ulang tahun kelahiran sadari do sa mingguan leong kajang ni umur hai pasod di nasida gohi do dengan ni wasam do asini roham na ulang tahun pernikahan sadari do sa mingguan lam berbahagia rumah tangga nasida pasu maulau konpen paskah regio paskah kategorial sekolah minggu remaja na poso webinar seksi perempuan hari Rabuon asang giat selalu nai terputihi nasida kanadinggan pasu ruasmu namar minggu di bagas nasida be di jabu nasida be tupahi mana sida salu nale Tuhan rabdoh tami martangi yang marsoba sadari ottoro pamuasi roham saya lampatugu aporsion nami iya si calon nami siak kosong odak dana kido nasotu pa opas sami di ngolu nami jalan nasotu pa lehonon munasotama di hami alani saya patugu roha nami ramoti nasida Vivi Riana Teresia Robert Mantigor Rose Siburian Dota KNN simpatisan ni huriamon namar minggu nuaing di jabu nasida be saya itu pahi ngolu nasida pasu-pasu ale Tuhan tabayak kanarik koti di ngolu nasida pasu-pasu mak keluarga silito ngaboru marbon songoni nang keluarga purba boru nenggolan nama buahnya anak kona tardidi ramoti madak danaki pasu-pasu buru-buru magodang pergugui nato rasna pagodang-godak kosak pasu-pasu amanami sito we sitinjaki nang boru tabba asiro hamali Tuhan linggomi nasida horasi dongani lehon kajang ni umur lumobi mahahi pason lam tui pas na nasida tu akarina nengro mau liate di huali Tuhan di palumehoko palumeda dana bawa di keluarga apar de boru tobing ramoti madak dana kihipas jala horas pergugui nang natorasna laho mamikiri narikot di danahi ali Tuhan saya jalo masalu na pilihan nami tuarupan munda badiai marhitehon na adong di hami hupasat tami tuho di nasa pilihan nami songoni nang perpuluhan na binasa niya ka keluarga Samosir Boru Hasibuan NN Andrew William sudi matahiyali Tuhan sai tupahi mai bain hasangapod di guarmu jala silo pigad da balos sononmu balos ni dinasida di akarina nengro pasarian pasamota pangomuan tabania kapangkat dinasida ramoti mali Tuhan ruasmu namar sahid Boru Hasibuan inanami sayunang ngalang asini roham nunga mula nasida siar rumah sakit tabai Tuhan hai pasoni tanggali nasa parsaitoni siad dagingna asalam malum inanami dia karina neng rorap dot tami memuji guar munabadie songoni nang amang siahan boru jutak Agnes dot amang sitijak boru gultom ali Tuhan di proses penyembuhan nasida ho mamajama mangurasi nasida asa piut nasa ngalutos siap pamatangna mau liate madiho di nasa parsorion nami do parukilon nami Tuhan horohu pangasahok kami pasu-pasu mahuriam HKBP Naboloni marhite hatopan distrik resort pe nang huria ganuk marsada-sada laho di bagasan saroha sapikira sauluan sai leho nak kahabisuhon yak kana posom patu pahon nak kana dingga ditongani huriami jala pasada rohanami rabdo ruasmi patu pak kaulan ringa baik kasangapod di guarmu jalau ka marohanami saluhna lahu memilihon pasahaton natar patu pahami sian bulus do ias ni rohanami gabi pilihan ditorun ni silang ni Kristusi bahen hasangapon nang pedang tamahami lahu pasahatoni alai alani balgani holong ni roham nang huzalohami dihamatean do dihayon ni Kristus rohami tu jolom mabuan ngulu nami doho pilihan nami tahu hasangapod di guar alani Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Marede mahita sian buku ede nomor 202 hut pa pengupilian. Ale de bata manami na di banua gijang koro haroran salu sileleo na ding gadok na sauli basa na maulitus upasata mi masyan na nileon mituhami pilihan nami tuho sai jalo mai gawi uap na ucus di jolom pasu-pasu majala ramot ya sau parasya kami pilihan opati bulo karazon mo ditonga-tongane uriam do di portibion buhay marohan nami mariti todim asalam hutad dahami gurang nisileleon mituhami asalam girgir hami madok moliate tuho mariti hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Sa
Ale amanamina di Banua Kijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon, songonna di Banua Kijang, lehon matuhami sadariok kangulua siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan nawar dosa tuhami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai wodona arajan duhut hagung rudi hasak Jalo hamu mau pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Sai didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Amin. Amin. Selamat hari Minggu Marita saluna. Kamang dot tamak kainang sianias nirohata sopola kurangi di las nirohata. Molo tungadong tarpatu pahita gerakan 1000 arong do poti dana pensiun nihriat tadi pitu ni gari jatai. Mau lihat horas ma Tuhan berkati. Tolong yang tadi slide-nya enggak jadi. Ibu-ibu diperhatikan. Oh ya, suaranya ada? Mereka yang mengandalkan Tuhan, mereka yang menyesuaikan diri. Perubahan di masa pandemik ini telah mengakibatkan perubahan di dalam tatanan masyarakat. Di antaranya perubahan di dalam tatanan keluarga, tatanan berelasi, bekerja, maupun melayani. Siapakah yang mampu bertahan dan bangkit melewati masa-masa sulit ini? Yaitu mereka yang mengandalkan Tuhan. Perubahan di masa pandemik ini telah mengakibatkan perubahan di dalam tatanan masyarakat. Di antaranya perubahan di dalam tatanan keluarga, tatanan berelasi, bekerja, maupun melayani. Siapakah yang mampu bertahan dan bangkit melewati masa-masa sulit ini? Yaitu mereka yang mengandalkan Tuhan. Mereka yang mampu menyesuaikan diri. Mereka yang terus-menerus meningkatkan bakat, talenta, kompetensi, dan juga membina relasi dengan orang lain. Kehadiran perempuan sebagai penolong yang sepadan bagi suami, bagi keluarga, dan mitra di dalam pekerjaan dan pelayanan merupakan anugerah Tuhan yang luar biasa, yang terus-menerus harus kita tingkatkan peran sertanya. Untuk mengulas hal ini, mari hadirilah webinar motivasi pemberdayaan perempuan HKBP Distrik 18 Jabar Tengdi pada hari Rabu tanggal 14 April 2021 pukul 14.00 WIB. Bersama saya Parlindungan Marpaung, motivator. Kita akan mengulas, kita akan membahas bagaimana perempuan tangguh di era perubahan. Dari sisi etika, psikologi, profesional maupun teologis. Mari bersama-sama, sampai jumpa. Moliate, Shalom, Horas. Melayani Tuhan, jangan sia-sia
waktu yang Tuhan beri, hidup ini harus jadi berkah. Sekali lagi. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkah. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Oh Tuhan, sekali lagi. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat.